بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Бакълъудаго абун тезин нилъеца дарс ккараб мехалъ, хъваматаниял лъималазул Къуръан цӀалиялъул конкурс букӀине буго гьаниб. Бокьарав чи балагьизе чӀезе бегьула дарс ккараб мехалъ. Рахман, бицине буго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда МухӀаммадилаги АхӀмадилаги цӀар лъеялъул. Кинавниги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул цӀарал ругила, диналъул вацал, Аллагьас гъосие кьурал кинавниги лъикӀалщинал сифаталдаса рахъаралха. Кинаб сифат лъикӀаб аварагасулъ Аллагьас рекӀелъ лъураб батаниги, гьагъалдаса босараб цӀар бугила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, киналго цӀаралги гъолъги тӀад гьабулеб авараг вецциялде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цинги авараг камилав вукӀиналдегиха. Цинги гьединго цо-цо гӀалимзабаца абулаго, Аллагьасул, БетӀергьан Аллагьасул 1000 цӀар бугила. Аллагьасул 1000 цӀар бугеб гӀадилан, аварагасулги, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, 1000 цӀар бугила. Нилъеца цебеги абу къокъ абун, эбелалде, гъодинаб малаикги вачӀун, гъос нилъеца бицинчӀо гьаб жоялъул, МухӀаммадила цӀар лъейила абунила, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасде. Гьединанго цӀидасанги гьанибги абулаго, гьадинанго эбелалде макьилъ абунила амру, васасде АхӀмад лъейила цӀар. Нилъеца цебе МухӀаммадила бицун букӀанха, цоги риваяталда гьебго МухӀаммад лъейила цӀар абунила эбелалде макьилъ малаикас. Гьале МухӀаммадила цӀар лъейила абурабги кьучӀаб бугила АхӀмадила абуралдаса гъой эбелалде макьилъ малаик вачӀиналъулха. Ай кӀиябго риваят бугилаха гьедилан абунила аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда. АнцӀуциве гьесде лъурав аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъосул кӀудияв эмен ГӀабдулмутӀалиб. Гъов вугила Ибну ГӀаббасица, радияллагьу тагӀала гӀангьума, бицунеб буго, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, вижанила, вижараб мехалъ ГӀабдулмутӀалибица анкьабилеб къоялъ, нилъеца цебеги бицун букӀараб, гӀакъикъги хъунила гъосдаса, гӀядлъи жоги хъунила, МухӀаммадила цӀарги лъунила гъосде, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда. Цинги ГӀабдулмутӀалиб цӀеханила, я ГӀабдулмутӀалибила, мун сунцайила вачараб, ай гӀилла щибила, дуца гъосде МухӀаммадила цӀар лъеялъул, нужер умумулъ цогӀаги рагӀинчӀеб, цогӀаги букӀинчӀеб цӀарха, гьаб щайила дуца именно МухӀаммадила гъосде цӀар лъураб? ГӀабдулмутӀалибица абун буго гъозде, цинги къурайшияде, жинде бокьанила, Аллагьас зобаладаги ракьалда гӀадамацаги гъов веццизе. Гьанже МухӀаммадила абулеб жоялъул магӀна буго, диналъул вацал, жив веццулев, жинде рецц гьабулев. Гьедилан абулаго ГӀабдулмутӀалибица, щайила абураб мехалъха. Цоги риваяталда абулаго, диналъул вацал, гьагъай эбелалде гьагъаб малаикас макьилъ абураб гӀадилан, гьединго илгьам гьабунила Аллагьасул рахъалъан ГӀабдулмутӀалибидеги, гьединанго МухӀаммадила цӀар лъейила аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьебго цинги гъобго лъикӀалдалъун пал къотӀун, халкъалъ гъосие рецц гьабизе букӀин. ЦӀарги гъодинан рецц гьабулеб реццалъе рекъараб букӀинха, магӀна кьолеб букӀин гъолъе. Щайила гъоб, щайгурелъул, гӀемерал лъикӀал тӀабигӀатал Аллагьас рекӀелъ лъурав вугила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, гьединал тӀабигӀатал ругев чи веццулевха. Гьединги абулаго авараг цоги гьеб рахъалъанха. Гьеб цинги нилъеда лъалаха, БетӀергьан Аллагьас гьев ГӀабдулмутӀалибил гьеб хьул, халкъалъги зодивги, цинги ракьалдаги кинабги халкъалъги гъов веццизейила абураб гъоб щиб хьул Аллагьас гъосул тӀубазабуна, гьединан камилал сифаталдалъун цогӀаги гьаб дуниялалда баккарабщинаб инсанияталъе кьечӀеб. БетӀергьан Аллагьас Къуръаналда абулаго: «بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم». Мун вуго, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, кинабниги гьагъал тӀадегӀанал гьагъал тӀабигӀаталда тӀад кверщел босарав, ай дур гӀадилан камилал тӀабигӀатал цогӀаги аварагасулги цогӀаги бижарабщинаб жоялъулги букӀинчӀо. Гьедилан ва ГӀабдулмутӀалибги хьул Аллагьас тӀубазабуна, гьединаб камилаб сифаталда авараг вижана, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кинабниги халкъалъ къиямасеб къо чӀезегӀанги, къиямасеб къо чӀун хадусанги кидаго, цинги живги гьедилан веццулевлъун авараг лъугьанаха, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. цогиги имаму СуютӀияс абулеб буго, гьединго авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул хаслабаздасан бугила абулеб буго СуютӀияс, гьев аварагасул цӀар босун букӀин Аллагьасул цӀаралдаса. Саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул цӀар босун букӀин аварагасул, Аллагьасул цӀаралдаса. Аллагьасул цӀар бугила МахӀмудила абураб, гьебго жив веццулев, жинде рецц гьабулев Аллагь, гьелдаса босараб бугила АхӀмадила абураб цӀар аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, гьебги аварагасул хаслъи бугила, гьеб АхӀмадила абураб цӀарги цебе цогӀаги чиясде жибги лъун букӀинчӀеб. Гьеб АхӀмадила абураб цӀар, гьебги, гьебго, диналъул вацал, гӀадамаца кутакалда жинде рецц гьабулеб абураб магӀна, гьеб АхӀмадила абураб цӀаралъул ялъуни рецц, Аллагьасе рецц гьабулездасаги бищун жив рецц гьабулев аварагил абураб магӀна, кӀиябго магӀна кьола АхӀмадила абураб цӀаралъул. Кутакалда гӀадамаца жинде рецц гьабулев, ялъуни Аллагьасе рецц гьабулелъ бищун Аллагьасе рецц гьабулев авараг. Гьедин магӀна кьола АхӀмадалъгиха. Гьеб цинги цӀар абулеб имам СуютӀияс цебе цогӀаги чиясде лъураб жоги букӀинчӀила гьебха. Хадубги, диналъул вацал, цере нилъеца рицарал, гъол цебесдаса бицарал гъол жугьутӀазул гъол гӀалимзабаца абураб, гӀадамазде къаси мисалалъе вижун вуго авараг, гьесдецинги МухӀаммадила цӀарги лъун буго бицинчӀищха нилъеца? Гьанже нилъеца бицана анкьабилеб къоялъ инсуца цӀар лъун росдеян. Гьалъе гьаниб нилъего жаваб кьола буго, гъол жугьутӀазул гӀалимзабаца гъоб сордоялъ гъосде цӀар лъунила абураб жо букӀине бегьулила, именно гъосде гъол дедушкаца букӀанги цӀар лъунила абураб жо гурила, гъол гӀадамазе загьир гьаби бугила гъозоб гъосде цӀар МухӀаммадила лъезе бугила. А хӀакъикъаталда нилъее бицухъе анкьабилеб къоялъ ГӀабдулмутӀалибица цӀар лъунила гъосдеха. Гьедин цо ракӀалде ккезе бегьулелъулха сон букӀараб жо, дагьаб гьадин цо жакъа батӀайисаб бугин гьабила абураб жоха. Гьеб бугила гьелъул магӀнаха. Гьанчи гӀилла аварагасде МухӀаммадила лъелъун лъица бицанаха. ГӀилла, диналъул вацал, гьанчи гьалдаса гьитӀинаб цо тонкость нилъеда бичӀчӀине, гъов веццулев вукӀине зобаладаги ракьадаги бугебщинаб халкъалъ, махлукъаталъ, малаикзабацаги, ракьалда ругел гӀадамацаги, гьелцинги МухӀаммадила цӀар лъуна, диналъул вацал, ай, жив веццулев гъоб цӀаргиха, гъоле гъоб сифаталде жинца тӀуритӀил гьабулеб, вецциялдеха гъов. Гьадаса магӀна бугила, диналъул вацал, чиясе лъураб цӀар, гьагъалъул магӀнаялъ живго чиясеги асар гьабулеб. Ва магӀна, мисалалъе босани, цо хъачӀлъи жаниб бугеб, цо къабихӀаб, цо магӀна жаниб бугеб жо бугони, гьагъалъги чиясе асар гьабулила, цинги лъикӀаб магӀна жаниб бугони, гьагъалъги чиясе асар гьабулила. Гьеб бугила гьалъул цинги гьаб нилъее аварагасе МухӀаммадила щай цӀар лъурабали гӀиллаха, добаги нилъее абичӀищха, лъикӀалдалъун гьал къотӀун гъов веццизе вукӀине. МухӀаммадила абураб цӀар цинги жив веццулевха. Гьадаса нилъеда бичӀчӀун жо нилъеца лъикӀал магӀнаби ругел цӀарал лъезе ккейха, лъезе лъикӀаб букӀин. Гьанибги бицунеб цинги гьале гьаб аварагасе МухӀаммадила цӀар лъеялъул гӀиллаялъ нилъ тӀоритӀулила, гьединго гӀалимзаца абураб рагӀиялде, щиб рагӀи гӀалимзаца абулеб бугеб, ва щибаб дуниялалда бугеб хӀикматалдаса бугила лъолеб цӀарги, гъоб цӀар лъурав чигиха, гъолъул гьаб магӀна гьечӀищха, именно гьаб цӀаралъул магӀна ва лъурав чиясго соответствовать гьарулел рукӀин. Гьаризе ккейха. Гъоб магӀнаялъул, цӀаралъул магӀна лъикӀаб, цӀаралъул лъикӀаб магӀна бугеб цӀар бугони, соответствовать гьав чиги гъолъие гьавизе ккейха. Квешаб магӀна цӀар бугони, квешаб магӀна бугеб цӀар бугони, гьавги гъолъие соответствовать гьавизе ккей. ГӀаксалдаго, мисалалъе, лъикӀав чи вуго, лъикӀав чиясул буго цо вообще цо хъачӀаб, цо къабихӀаб магӀна бугеб цӀарха, гъоб хисизе лъикӀаб букӀин. Соответствовать гьарулел гьечӀолъи хав. БичӀчӀани, лъикӀав гьавгиха, квешаб цӀарги соответствовать гьавурелъ. Гьелъила абугеб, диналъул вацал, цинги аварагас гӀемерав чиясе къабихӀал цӀарал хисана лъикӀал цӀаралде. Гьаб цо нилъеда кутакалда тӀибитӀунги букӀуна, нилъеца цинги дагьаб жоги бичӀчӀун гьадусан цӀарал цо-цояца нилъеца хисараб мехалъ хӀанчи гьаб баккараб жо гӀадиланха. Гьале нилъее гьанибго бицунебго, къабихӀал цӀарал хисанила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, лъикӀал чагӀазухъа. Аллагьасдаги, Аллагьасул аварагасда иманги лъурав чи, цо гъоб магӀна, гъоб цӀаралъул магӀна цо батӀаяб жоялде, цо къабихӀаб, цо хъачӀлъиялде тӀуритӀилабулеб букӀиналъ соответствие гьечӀо. ХӀикмат бугила, ЦӀаралъул магӀнаги вуго чиги цоцазе соответствовать гьарулел рукӀин. Гьелъ аварагас хисанила гьединал хисарал цӀаралги гӀемерал ругел. Ай гӀаксаги кканила аварагасул цинги, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул. Квешав чиясул букӀараб лъикӀаб цӀар авараг жинцаго квешаб цӀар лъунила гъосде. Щив вуго мисалалъе? Абул-ХӀакам. МагӀна, хӀикматазул эмен. Гъосде цӀар лъуна аварагас щибила? Абу Жагьал. Жагьиллъиялъул эмен. Щай лъураб? Нилъер жинцаго аварагас абураб, гьаб нилъер умматалъул ФиргӀавн вугилав. Аллагьасдаги, Аллагьасул Расуласдаги жинца кинал мугӀжизатал рихьаниги, жинца иманги лъечӀев, гьес лъикӀаб цӀар гьечӀищ гъосул, лъикӀлъиялда рикӀкӀалев, хӀикматазул эмен. Аварагас жинца гъосде хисана цӀар жагьлуялъул эменин. Гьеб хан нилъеда бичӀчӀин. Гьединго цинги цо вукӀарав, гьебго гьемияц вукӀарав кашиш, гьебго аварагасда цинги иман жинца лъечӀев, цинги гьесеги гьес цинги фасикъила цӀар лъунила. ЛъикӀаб цӀар букӀараб фасикъила, фискъуха, фискъу гьабулев чила цӀар лъунила гъосдеха. Гьединалцин кканилаха. Гьединаб жо бугила, диналъул вацал. Гьебгоцин хӀадисал ругьани рачӀарал аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул. Аварагас асхӀабзабазде абула, жиндихъе цо чи валагьейила, жиндир гьаб варани бечӀчӀизеха мухьдахъ. Гьанже гьаб, диналъул вацал, нилъер гьанже Дагъистаналда гӀемераб бакӀ буго именно гӀачиял жал речӀчӀи бихьинчияс гьабулебха. Гьаб гӀарабазулги букӀараб жо буго. Бихьинчияс вообще-го хӀайван бечӀчӀи. Нилъер гьанже гьанибни унго-унго цо нилъер цо гӀадаб жолъицин батизе рес буго бихьинчияс хӀайван бечӀчӀиха. Амма гӀарабазул гъоб заманалъцинха чӀужугӀадамалъ бечӀчӀараб хӀайваналъул рахь гъозе кӀолареб буго, бихьинчияс бечӀчӀараб гуребха. Гъозун наоборот букӀун буха, аварагасул заманалдайха хӀатта гъобаса бачӀараб. Гьеб гьанже чанги нилъер гьаниб доваги руго бихьинчияс бечӀчӀун, мисалалъе, хӀайванха. Гьединан гъос ахӀанила цояв, мухьдахъо бечӀчӀизе чи гъосухъе вачӀана цо чи, вачун хатӀина, гъос гъосде цӀехана, дуде цӀар щибила, гъос абуна, ХӀарб бугила жинде цӀар, ХӀарб рагъила абураб магӀнаха. Аварагас гъосде абуна, расул, мун айила, ай, течӀила гъосо бечӀчӀизеха. Цоги вачӀана гъосухъе чи, цогияв ахӀунха, гъос абуна, цӀар щиб дуда, гъос абуна, ЯгӀишуила, ай, гӀумру гьабулев, цо берцинлъи тӀуритӀилаб жо чӀищха, гӀумруги рагъги батӀа-батӀа жолъаха. Гъос абуна цинги бечӀчӀейила. Гьединго цинги цо-цо жиндего хӀавуз бухъизе чи ахӀанила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, вачӀана, гъосеги цӀехана цӀар щибила, гъос абуна, Муррат бугила жинде цӀар. КьогӀлъила ругьун магӀна чиясул цӀарха. Гьединанго цинги гьагъав нахъе витӀана гъосул. Нахъе витӀана, диналъул вацал, гъосул жиндирго гьаниб тарал амирзаби, батӀа-батӀа шагьаралда тарал, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъозде хъвалала кагъат. Нужеца жинхъе нужерго рахъалъан чагьар витӀулеб мехаца, нужеца жинхъе витӀела берцинаб цӀарги берцинаб гьумерги бугев чагьар витӀела жинхъеха. Гьединаб хъвалана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьанчи гьелдаса гъовщив гьабун ГӀумар асхӀабас абуна цо къвалцинги, я Аллагьасул Расулла, жинда лъаларила, жинда цо жо абизе бокьун бугила, амма цо абилата абилардолев вугила дудеха аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Аварагас абуна цинги абейила, я ГӀумар, аварагас абуна цинги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ай, гьале гьав именно гъоло гъол сурараб цӀар бугел, гъос нахъе ритӀарал, гъоб хӀавуз бухъизе течӀев, гъоб варани бичӀчӀизе течӀев, гьаб жо лавсучиялда хадуб хабу ГӀумар асхӀабас. Абизеги бокьун бугила дуца жо ялъуни абилада абилардолев вугила абейила абула ГӀумар асхӀабас. ГӀумар асхӀабас абуна, я Аллагьасул Расулла, дуца жеде гьукъанила гъоб тӀиярат, нилъеца бицараб. Квешалдалъун цо жо гьалкъун течӀищха нилъеца бицараб, суеверие. Дуца жеде гьеб гьукъанила. Цинги, ай, дуца цинги гъоле гъобго цин гъоб квешаб цӀар бугев чи, гъоб варани бичӀчӀизе течӀила, гъоб бухъизе течӀила, гъоб щай, гъоб гуребищила гъоб квешалдалъун гьалкъутӀила, цӀехолаха аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Аварагас абулаго, жив квешалдалъун гьалкъутӀулаго чи гурила, жинца тӀаса бищана лъикӀаб цӀар. Ай, къабихӀаб жоялде тӀуритӀил гьабулеб цӀар бокьунгутӀи бугила гьаб, гъоб квешалдалъун гьалкъутӀи, гъоб тӀияратил абулеб гьукъараб жо гула гъоб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьадуги гьав имам ХӀалабияс абулаго, имаму СуютӀиясул бугила целый тӀехь хъвараб, аварагас цӀар хисарал асхӀабзабазул. ГьедигӀанги гӀемер рукӀана долха. Гьадуги бицунеб буго цо гӀалимас, ХӀазан бину Аби Вагьаб, гьединав чи вукӀанила аварагасул заманалда, Макка аварагас бахъулеб мехалъ асхӀабха. Макка аварагас бахъулеб мехалъ гьеб мехалъ ислам босанила гьас, ХӀазанха, гьав асхӀабха, радияллагьу тагӀала гӀангьу. Гьав вуго цинги СагӀид бин Мусайябилав вукӀана кӀудияв табигӀин, ай асхӀабзаби рихьарав кӀудияв имам, шагьидлъунги жо хварав, зулмуялда жо чӀварав кӀудияв имамха, гьагъасул кӀудияв имам вукӀана ХӀазан. Гьале гьаб именно Макка бахъулеб мехалъ ислам босанила гьас, асхӀаблъун лъугьана аварагасул. ХӀазан магӀна буго гьелъул цин къварилъи, ургъел, пашманлъи абураб жоха, гъосул цӀаралъул магӀна. Гъос гъоб ислам босун хадусан, аварагас гъосул цӀар хисулеб букӀанила, бокьанила аварагас хисизеха гъосул цӀар. Гъосде цӀар лъезеги Сагьлила цӀар лъезе букӀана аварагасул. Сагьл уже бигьалъи, пашманлъи гьечӀищха, гъолъул гӀаксаб бигьалъиха. Гъоб лъезе бокьун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъос отказ гьабунила. Гьанже гьаб хатур рачӀинаги жо, гьанже точно нилъеда дандчӀвалел жо гьаб заманалда. Гъос аварагасе абунила, жинца жиндир умумуца, жиндир эбел-инсуца жинда лъураб цӀар жинца хисуларо. Гьадин абунила, гьанже нилъеда гӀемер абунаха абу. Жинда цинги эбел-инсуца лъураб цӀар бугила абуха. Хадуб, гьалав СагӀид бин Мусайяб, радияллагьу тагӀала гӀангьу, кӀудияв табигӀинха, гьас бицунеб буго, гьале нилъеца цебеги бицара гьагъаб цӀаралъул магӀна гъов чиясде влиять гьабулеб букӀин. ХӀатта чиясде гурониги, хадуб бачӀинебги гъосул кьибилалдеца влиять гьабулеб, гьалдаса бичӀчӀун нилъеда гьанже СагӀид Мусайябица бицунеб жо гьасаха. Гьав СагӀид Мусайябица бицунеб буго, жедеда тӀаса гьагъаб хӀузунат, пашманлъи, цо тӀабигӀат хъачӀлъи инчӀила. Гьанже гьав гъосул внук, гъосул хисичӀеб мехалъ цо цӀарха. Гьединабцин, диналъул вацал, щиб бугила цӀаралъулха, гьединаб гӀажаибаб щиб бицунеб буго гьаниб гьелъул хӀакъалъулъ. Цоги къиса буго аварагасул, ГӀабдулмутӀалибица, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасде гъоб МухӀаммадила цӀар лъеялъул, гьединго цо макьуялъулги бугила гъосха, макьу бихьанила ГӀабдулмутӀалибида, гъосда бихьанила цо рахас гьасул мугъзадасан, позвоночникалдасан, мугъзадасан къватӀибе бачӀун, ГӀабдулмутӀалибилха. ТӀогь гъолъул доба зобалалда бугеб, цо тӀоха, цо тӀогь ракьалда бугеб, цо тӀогь машрикъалда бакъ баккулеб рахъалъ бугеб, цо тӀогь магърибалда бакъ бихьунеб рахъалъ бугеб. Цинги цӀидасан букӀухъе, цинги гъоб жо гьабунила, ай гъоб рахас гъветӀлъун лъанила цинги. Кибего щвараб гьагъаб рахас гъветӀлъун лъанила, щибаб гъотӀол гӀаркьалидаги тӀамахалдаги нур букӀанила. Цинги бихьулаго ГӀабдулмутӀалибда гъоб магърибалъулги машрикъалъулги агьлу гъоб гъветӀги ккун, гъодаги делунха. Бицанила асаб цинги макьар къокълъул чагӀазе гьаб, гьесие цинги къотӀанила макьу, дур гьеб мугъза гьодилъан къватӀибе бачӀине буго цинги лъимер, магърибалъулги машрикъалъулги агьлу жинда нахъе вилълъине вугев, гьаб зобалазулги ракьалъулги агьлуялъ жинде реццги гьабизе вугев. Гьединан къотӀанила гъосие гъоб макьуялъул магӀна, гьелъ цинги аварагас гъос МухӀаммадан гъорав жив веццулевла бугеб магӀна цӀар лъунилаха. Цинги гьебго гьалдаго цадахъ нилъеца бицараб гъой эбелалъеги аварагасул гъоб макьилъ гъоб илгьам гьабураб лъейила цӀарилаха абураб гьелдаго цадахъ. Абу НугӀман ал-Асбагьанияс ХӀилятул Авлиялда бицунеб буго, диналъул вацал, гьелдаго релълъараб цоги къиса. ГӀабдулмутӀалибица бицунеб буго, жив вукӀанила гъоб хӀижрулда жаниб гъоб ИсмагӀил чали, КагӀбалда цебебго чалиха, гьагъав жанив вукӀана жив кьижун. Жинда бихьанила макьу, жив кутакалда хӀинкъизавурав, живги цинги кутакалда хӀинкъун тӀаде вахъанила. Жив анила цинги жидер къурайшиязул йикӀарай гьей палихъаналде аскӀове, жинда гьеб гӀелму кьуреха. Гьей жинхъе ялагьараб мехалъ гьелда лъанила жиндир кьер хисун букӀин, гьурмал кьерха. Гъоб жинде абуна цинги, ма гьаб къурайшиязул сайидлъун, ханлъун вугев дуе щибила ккараб, щайила дур гьурмал кьер хисараб, цинги цо лъугьа-бахъиналъ тату толарогунщила дуе бугеб, ва бичӀчӀунарого лъаларогунщила мун вугевха. Жинца абуна унила гъоде, бицанила инца гъоде, жинда бихьанила къаси, живги гьеб ИсмагӀил чалев жанив кьижун вугеб мехалъ, цо гъветӀ бижуна. Жиндир тӀогь добе зобалалде араб гъветӀалъулха, цояб, гъолъул цояб гӀаркьалаби, гьеб буго бакъ баккулеб рахъалъ бугеб, цояб гӀаркьалаби бакъ тӀехьунеб рахъалъ бугеб. Жинда бихьанацин нурги, гьеб жинда бихьун букӀинчӀелдаса гвангъараб нур. Гьединго жинда рихьанацинги гӀарабиялги гӀажамиялги гьелеб гъветӀалда цебе, нуралда цебе суждаби гьарула. Щияб сагӀаталаса сагӀаталде гьеб гъветӀги, гьеб нурги цинги, гьеб гъветӀалъул гьеб нурха цӀикӀкӀуна-цӀикӀкӀуна букӀанила гьеб нуралъ, гьелъул цинги вообще борхула-борхулаги букӀанила гъобха, кӀодолъула-кӀодолъулаги букӀанила гъоб. Жинда рихьана цинги цо чанго чи къурайшиязул, цо 10-да вахарагӀанасев чиха, къурайшиязулги гьелъул гъутӀбиги ккун, Цо дагьаб макъал чахъ къурайшазул гъутӀбиги ккун, гъветӀги ккун хайб, элъугьел гӀаркьалаби ккунеб гъветӀалъул. Цоги къавм къурайшаз жинда бихьанила гьел гӀаркьалаби къотӀизе къваран. Гъол аварагасда данде рахъарал, гъосул гӀагарлъиха. КъотӀизе къваран. Гъол цинги гъол гъотӀоде аскӀоре гӀагарлъулеб мехаца, цо гӀолохъанчи вукӀанила гьеб гъотӀода аскӀов, гъос нахъе къазаруланила гъол гӀаркьалаби къотӀизе бокьарал къурайшиял, гьев гӀолохъанчиги жинда гьев гӀадилан берцинав гӀолохъанчи вихьун вукӀинчӀел, гьесдаса гӀадин берцинаб махӀ бачӀунев чиги жинда вихьун вукӀинчӀел. Гьес цинги гьезул мугъалги реккула рукӀанил, гьел гӀаркьалаби къотӀизе къварагӀал чагӀазул бералги рахъула рукӀанил гьав гӀолохъанчиясха. Жинца цинги квер борхана абуго ГӀабдулмутӀалибица, жинцаги гьеб гӀаркьел кквезе. Борханила нуж жинда кӀвечӀила кквезе. Жинда кӀвечӀила кквезе, живги цинги вахъанила гьеб мехалъ гъов кӀвечӀеб мехалъ тӀаде кутакалда хӀинкъун. Гьаб жинца ГӀабдулмутӀалибица бицунеб буго, жинда гъоб жинца макьу бицун лъараб мехалъ гьагъай палихъаналъулги гьумер гьурмакьа хисула бихьанила. Гъойги хисанилаха. Гъой палихъан хадуб гъолъ абунила, дур гьеб макьу битӀараб батани, гьебго дур мугъза гьодилъа ваккизе вачӀинев вуго къватӀиве чи, бихьинчи, жинца цинги бакъ баккулеб рахъги бакъ тӀерхьулеб рахъалда тӀад кверщел гьабизе вугев, гӀадамалги гьесие хӀелизе ругел, гӀадамалги гьесда нахъе лъугьине ругел. Гьеб мехалъ цинги гъодилан абунила гъосха. Гьеб мехалъ ГӀабдулмутӀалибица абунила жиндирго вас Абу ТӀалибиде, абунила, гъодилан гъос бицараб мехалъ нужер ваккизе вугилан, мун ватизе бегьулила гъов гьавурав васила, Абу ТӀалибиде абунила гъосха. Аварагха мун ватизе бегьулила. Цинги гьаб къиса гьав авараг гьавун хадусан, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьавун хадусан, Абу ТӀалибица гӀемер бицун анила гьаб жиндего, ГӀабдулмутӀалибица абураб жоги, мун ватилила аварагха, цинги Абу ТӀалибицаги абунила гьаб гъветӀ авараг вукӀана, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, ва ГӀабдулмутӀалибидал кквезе кӀунгутӀи бугоха аварагасул 8 сон букӀида жеги аварагасулги авараглъи кьелалде цевего хведаха ГӀабдулмутӀалиб. Гьелъ кквезе кӀвечӀеб жо буго гъосда гъоб гӀаркьалги гьагъалцинги мугъал рекарал, гьагъал къурайшиязул къамги гьагъа бищун гъосул цевесеб гӀагарлъиги бутӀруги къурайшиязул кинал мугӀжизатал жедеда рихьанги, жедеца иман лъечӀей жалги гьагъадлъан гьалаклъаралха. Хасго Бадруялъул гъазаваталда жал гӀемерисел чӀварал, куфруялда хваралха. Гьединаб къисаги бицунеб буго диналъул вацал гьесде, аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасде, цӀар лъеялъул хӀакъалъулъ. Цогиги цо версияги буго аварагасде цӀар лъеялъул, гьав ГӀабдулмутӀалиб вукӀунго Къуфамил абурав вас. Авараг гьавилелде лъабго сон цеве ккунго, авараг жеги гьавизе лъабго сон хутӀараб мехалъ хун вуго гъосул вас ГӀабдулмутӀалиб, 9 сонги вас вукӀунго, кутакалда гъосда хадув вухӀарила вукӀунгоха ГӀабдулмутӀалиб. Гьав авараг гьавуралда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьалаб версиялда рекъон, тӀоцеве аварагасде ГӀабдулмутӀалибица Къусамила лъунила цӀар аварагасдеха. Цинги хадув гъой эбелалъ абунила ГӀабдулмутӀалибиде, жинде гьадин амру букӀана, макьилъ малаикас абун гьесде МухӀаммадила цӀар лъейила. Цинги лъунила гъосде цӀидасан МухӀаммадила цӀарилаги буго гьаб версиялда абула, гьасдаги бихьана макьулаб бицинчӀищха нилъеца ГӀабдулмутӀалибда. Гьаниб бицунеб буго, цин гъо макьу гъосда кӀочон букӀун цебе ула, цин гъой эбелалъ гьадина жинде, макьилъ жинде МухӀаммадила цӀар лъейила, гъосде цӀидасан ракӀалде щун бацере, суккила гъоб жиндего абун букӀараб. Нилъедаги букӀунаша цо макьу кӀочона, хадуб цо ракӀалде щола цо случай ккараб мехалъха. Гьединанги нилъеда лъан букӀинеха, загӀипаб гъущи буго гьабха. Нилъеца бицараб буго цебе щункьучӀаб, гьедин цинги гьединаб версияги буго, жиндирго васасул цӀар букӀанила цебе Къусамила аварагасде лъун ГӀабдулмутӀалибицаха. Гьадурги бицунебго, гӀарабазда гьоркьов цо гӀаги вукӀинчӀила чи жинде гьаб МухӀаммадила цӀар лъурав, цеве, диналъул вацал, гьав авараглъи, каказаб авараг гьавизе заман гӀагарлъараб мехалъ уже халкъалда гьоркьоб уже гьал гъов жугьутӀазул гӀалимзабаца бицун тӀибитӀичӀищха цӀар, МухӀаммадиларо цӀарги бугев вас гьавизе заман щун бугойила, лемехалде щвезегӀанха. Цебе цо гӀаги чияс цӀар лъечӀила гъодлан. А уже гъоб цӀар тӀибитӀараб мехалъ чангияца гъов эменаца гъов жедер вас авараглъун вукӀине бокьун МухӀаммадила цӀар лъунила лъималде. Именно гьаб уже хабар тӀибитӀараб мехалъ, уже авараг гьавизе заман щолеб мехалъ. Случаялги руго гьанир чанги гъол, гьанир доре арал гӀарабиял, гъоле гъобго гъоб гӀелму лъалел рукӀарал, гъол ханзабаде аскӀоре щвараб мехалъги нужер дова гӀараб чӀинтӀирлъиялда заман щун буго МухӀаммадил авараг вижине, жинде цӀар МухӀаммадилаги букӀине бугойила абураб мехалъ, цинги гьаз чанги гъол эменаца назру гьабураб, Аллагьас жидее вас кьуни, жидеца МухӀаммадила цӀалъилавзе хьул Аллагьасде лъунха, гъов вукӀине жиндир вас авараглъунха. Гьединал случай рукӀана, лемех щвезегӀан цебе цӀар букӀинчӀила, аб лъунха цебе. Шифаалда Къади ГӀиядица абулаго, гьаб кӀиябго цӀар аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, МухӀаммадги АхӀмадгиха, гьаб жибго гьаб кӀиябго цӀар бугила гъоб аварагасул гӀажаибаб мугӀжизаталде тӀоритӀел гьабулеб. Гьединго гьесул гӀажаибаб хаслиялде тӀоритӀеларо кинго БетӀергьан Аллагьас гьаб кӀиябго цӀар цӀуни, гьав Адам авараг вижаралдаса нахъе цогӀаги чиясде лъеялдасаха. Гьанже нилъеца гьаниб хадурги рачӀине ккун нилъеца рицине бицанха, ГӀиса аварагасул Инжилалда, Муса аварагасул Тавраталда цере рукӀарал аварагзаби ирсалъе кьун гъол цӀарал, гьадинаб цӀар бугев авараг вукӀине вугила бицун букӀинчӀищха? Гъодин цебего гӀадамазда бицун букӀун лъаниги, БетӀергьан Аллагь цӀунанила гьаб кӀиябго цӀар цогияца лъеялдасаха. Цогияца лъеялдаса, гьанже гьаб цӀар уже, гъоле гъоб уже авараг вижине заман тӀибитӀараб мехалъ, гӀадамазда гьоркьоб хабар тӀибитӀараб мехалъ МухӀаммадила лъунила цӀар, бицинчӀищха нилъеца лъунила. Амма гьеб мехалъцин АхӀмадила абураб цӀар Аллагьас цӀунанила, гьеб мехалъги АхӀмадила абураб цӀар лъечӀила гӀадамаз. Гьаб тӀибитӀанигиха, лъечӀила гӀадамаз цӀар. Хадуб уже лъунилаха, хадуб, хӀатта абулабго, хӀатта асхӀабзабазул заманалдацин, авараг цевесан асхӀабзабазул заманалдацин АхӀмадила цӀар бугев цояги бусурманчи вукӀинчӀила. Хадусан лъезе башванила АхӀмадила цӀарха. Амма цо версиялда буго, ЖагӀфар бун Аби ТӀалиб, аварагасул вац Абу ТӀалиб ЖагӀфарха, жо Муътал гъазаваталъ шагьидлъарав, гъос жиндирго васасде, асхӀаб гьечӀищха аварагасул ЖагӀфар, гъос жиндирго васасе лъун букӀанила АхӀмадила цӀар. Амма гӀемерисел гӀалимзабаца абулаго, гьебго, имам ГӀиракъиясги абулаго, гьаб АхӀмадила асхӀабзабазул заманалдацин лъечӀила цӀар, хадуб лъунила. МухӀаммадила цӀар нилъеца бицанха, жеги авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам гьавилелде цебеги гьаб хабар тӀибитӀараб мехалъ лъунила, цинги къокъго, 18 чиясе лъунила цӀар МухӀаммадила, гьаб хабар тӀибитӀараб мехалъ. 18 чиясе гьагъадилангоха. Гъол гьанире дуре гӀалимзабаздасан рагӀинеги рагӀун гъол цӀар лъурал анкьуял ругила. Гъол гьанире дуре гъол сапаралъ унел рукӀарал гъол цинги батӀа-батӀал ханзабигун дандчӀвайда гъоз бицун хадусан, гьадилан нужеда ваккизе вуго авараг МухӀаммадила цӀар ругев, гьединал гӀадамал анкьго ругила жедеца гъол назруги гьабун жедее вас гьаврижани МухӀаммадила цӀар лъела абун букӀарал жедее вас гьаврижун цӀар лъурал, гьав хутӀарал анцӀгоял абулаго гьаниб, гьаздасан рагӀун батизе рес бугила гьаздаха. Гъоб жедеца щайгу МухӀаммадила цӀар лъурал, цинги гъозги лъунха, цоги анцӀго, цоги 11-яс. 18 рукӀан гьединал абулаго МухӀаммадила цӀар лъуралха. Гьелъги цинги абулаго, диналъул вацал, гьеб, цо гӀалимзабаца абулаго, гьаб МухӀаммадила цӀар лъуниги АхӀмадила гьеб мехалъцин цӀар лъеялдаса Аллагьас гьаб АхӀмадила абураб цӀар цинги цӀуни, гьаб цо-цо гӀалимзабаца абулаго цинги МухӀаммадила абураб цӀаралдаса гьаб АхӀмадила абураб цӀар хирияб бугила. Гьале гьал жалазе гӀолоха гьаб вообще авараг вижинелда, авараг гьавизегӀанси цояги чиясе лъунгутӀиялъха. Гьединанги абулаго, гьеб хирияб бугила АхӀмад МухӀаммадалдасаха. Цоги гӀалимзабаца абулаго, гьелъул хиралъиялъул батӀалъи гьечӀила, цого кӀиябго цохӀого хирияб цӀар бугила, абула буго. Хасго цинги нилъер мазгьабалъул, шафигӀияб мазгьабалъул гӀалимзабаца абулаго, кӀиябго цӀаралъул батӀалъи гьечӀила, кӀиябго цӀар бищун аварагасул хириял цӀарал ругила кӀиябго цӀар. Амма гьадилан цо-цо гӀалимзабаца АхӀмад хириябила абуниги, мисалалъе босани, ислам босулев чияс, нилъер шагьадат ичха, ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь. КигӀан гъоб АхӀмад, цо-цо гӀалимзабаца МухӀаммадас хирияб бугониги, ва МухӀаммад расулуллагь бал АхӀмад расулуллагь абун гъов чиясул шагьадат къабул гьабуларин. МухӀаммад абизе кколин. Гьенибха, гьединанги абулаго, гъолъул цинги хиралъиялъул батӀалъи гьечӀила абулелги руго гӀалимзаби. Гьанчи гъоб нилъеца цебе бицараб аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, бищун Аллагьасе хирияб цӀарал ГӀабдуллагьги ГӀабдурахӀманги бугила бицинчӀищха нилъеца? ГӀабдуллагьги ГӀабдурахӀманги бугила, хадуб бицунабго гӀалимзабаца, хадуб гьеб ГӀабдуллагь, ГӀабдурахӀманида, цоги риваят нилъеца абунаха, бокьараб Аллагьасул лагълъиялде тӀуритӀулеб цӀарилан бицанха нилъеца цебе цоги риваятха. Гьаниб абулаго цинги гьезда хадуб хирияб цӀар ГӀабдуллагьги ГӀабдурахӀманида хадуб хирияб цӀар бугила АхӀмад, хадуб МухӀаммад. ГӀабдуллагь, ГӀабдурахӀман, цинги АхӀмад, цинги МухӀаммад, цинги Ибрагьим. Щуаб хирияб бугила. ХӀатта цо версиялда абула буго, ГӀабдулла ГӀабдурахӀманалда хадуб Ибрагьим вугила абулеб цинги гурал. Ибрагьимха, лъабавулев вугила Ибрагьим. Амма гьаниб гьасул машгьуралъун рикӀкӀараб буго ГӀабдулла ГӀабдурахӀман, АхӀмад, МухӀаммад, Ибрагьим. Хириял цӀарал ругилаха. Гьанже гъоб цогиги, гьедилан гутӀналъ, вацал. Гьаб, гъоле гъоб гьаниб гъол умумуца цӀарал лъурал гӀадилан, жедерго лъималазде, жедерго МухӀаммадила авараг, гъол жедерго вукӀине бокьун, гъо Бану Исраилазул заманалдаги кканила гьагъадинаб жоха. Гьанже гъо Бану Исраилазул тӀоцевесев авараглъун рикӀкӀуна Юсуп авараг. Бану Исраил, ЯгӀкъубида ва Исраилила. Гъо гъосде абиги буго, гутӀналъ, вацал, цо къаси-къаси гъоб сапар къаси-къасус гьабулеб букӀиналъ, Исраил абураб жо буго къаси сапар гьабулеб абураб. Гъодаса мачӀалго Бану Исраил абураб жо, гъо ЯгӀкъубил васасул букӀинчӀищха? Гъого тӀоцевесев авараг Бану Исраилас. ЯгӀкъубида цере рекӀарал аварагзабазде Бану Исраилазул аварагзабила абуларо. Ибрагьим авараг вукӀа, цоги аварагзаби рукӀаха. Цинги гьа Юсуп авараг, гьас къавмалда лъазабунила жив уже гьав дуниялалдаса ине заман гӀагарлъун вукӀин. Цинги гъов цӀеханила гьасда, я Аллагьасул Расул, Юсуп аварагасеха, мун цевеса инда жедер амру лъихъейила бачӀине бугеб, жедер тӀад щивила вукӀине вугев? Юсуп аварагас абула цинги, нужер амру лъикӀ букӀине бугила. Нуж битӀараб нухдаги берцинаб нуж рукӀине ругила, къибтӀила абулеб гъоб чагӀалъа, цо кутакалда зулмуялъул чи вахъинегӀан, жив Аллагьила чӀар, ФиргӀавнха, Египеталъа къибтӀалъул досда вахъинегӀан, нуж лъикӀ рукӀине ругила, цинги БетӀергьан Аллагьас вижинавзе вугила Муса ибну ГӀимранила абурав чи, аварагха, ГӀимранил вас Муса, цинги БетӀергьан Аллагьас нуж гьесдалъун гъозаса хвасар ккезе вугила ФиргӀавнидаса. Гьазги цинги гьебго гьалаб точно аварагасда къиса, гьаз цинги жидерго гьарурал лъималазде ГӀимранила лъугьанила цӀар, гъолев гӀимранила лъурав жидерго васасул вас авараглъун вукӀина лъугьалдаха. Гьединан лъолан гъозха. Гьединаб къиса буго, вацал. Живго аварагасул гьанже цо нилъеца лъугьинабила, хиралъиялъулги руго, вацал, аварагасул цӀар лъеялъул, хиралъиялъулха. Руго хӀадисалги ва рачӀарал аварагасул гӀемер руго хӀадисалха, МухӀаммад цӀар, ялъуни АхӀмад цӀар лъеялъулха. Аварагасул абулаго, цинги жинде щив чи вугев, жинде лъимер гьабурав, жинца гьесде МухӀаммадила цӀарги лъурав. Цинги гьалъие магӀна гьабулеб бакӀалъ букӀуна я АхӀмад, я МухӀаммадха. ЦӀар лъурав, аварагасул бищун машгьурал цӀарал, цинги, ай, щиб цӀар лъурав, жив вокьун, ай, авараг вокьун, цинги гьединго жиндир цӀаралсан баракат тӀалаб гьабун, гьев гьесуе лъимерги, гьевги кӀиявго алжаналъур рукӀинила. Аллагьу акбар. Гьебго цин къиямасеб къоялъ АхӀмадилаги МухӀаммадилаги цӀар бугев кӀиго чи Аллагьас цеве вахъун чӀезавула, Аллагьас амруги гьабула кӀиявго алжаналъур рехен. Гъов кӀиясго абула цинги, я Аллагь, я БетӀергьан Аллагьила, гьаб жаза алжаналъ нижее кин щвараб жоила, нижеца гьаб жазаялъе мустахӀикъаб гӀамал дуниялда гьабун букӀинчӀила. БетӀергьан Аллагьас абула, жинца жиндего къотӀи гьабунила, АхӀмадила МухӀаммадила цӀар бугев чи алжаналъур лъунила абун. Гьединабги буго, хадубги абуго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вуго жинде лъабго вас вижарав, жинца цинги цо гӀадимас гьесде я МухӀаммадила, я АхӀмадила цӀар лъечӀелха, гьеб жо бугилаха цинги жиндехун хъачӀлъияв чияс гьабураха. Жинде гьединаб цо гьабгураб цо цӀар лъечӀелха. Гьединаб гӀемерал диналъул хӀадисал руго гьанир МухӀаммадалъулги АхӀмадалъулгиха. Рицарал гьел руго общий цоцазда гьединаб магӀна, цого гӀадинал хӀадисал руго, цоги буго, нужеца МухӀаммадила, АхӀмадила цӀар бугев, цӀар лъурав васасе нужеца цинги гьев къабихӀав вуге, гьев нужеца кӀодо гьаве, цинги мушавара гьабулеб бакӀалъе мушаваралде гъоркье нужеца гьев ваче, гьединал хӀадисал руго. Цинги столалда нахъа гьеб МухӀаммадила, АхӀмадила цӀар ругев чи щив чи вугони кӀусанила БетӀергьан Аллагьас, гьеб столгиха, гьеб столалдаги баракат лъелила, цинги гьеб рукъалде тӀадеги рахӀмат, цинги рахӀматалда къода жан кӀицӀулгиха Аллагьги валагьилила, гьединан аварагги гӀемерал батӀа-батӀа хӀадисал руго гьеб аварагасул цӀаралъул хӀакъалъулъ рицарал. АлхӀамдулиллагь. Цоги цинги гӀалимзабацани бицунебха, щив чи вугониги дила, мисалалъе, жинде вас вижине бокьарав. Вас вижине бокьаравха, мисалалъе, ясал ругев чиха, вас вижине бокьарав, гьал гӀалимзабаца бицунеб жо, тӀахьазда бачӀунеб жо, гъой хъизаналъул чехьалда тӀад кверги лъун гьас абейила, жинца Аллагьас жинде вас кьуни, жинца гьасде я МухӀаммад, я АхӀмадила цӀар лъелила, БетӀергьан Аллагьас гьесие вас кьелилаха. Гьединан цинги хӀал бихьараб жоги бугилан гӀалимзабаца. Гьединанги абун абуни, БетӀергьан Аллагьас вас кьелилан. Гьебго аварагасул ХӀурмат-хиралъиялъул буха. АлхӀамдулиллагь.